Sile a sunglawi tukmi caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan pe i a kan hmentertu, a kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik min thianghlim thangṭha ko seh. Atu lio thawngpang he pehtlai in hmunkhat ah i pumh khawh le khawmh khawh lo a si ruangah Hakha khualipi ummi hika CF rianṭuannak hmangin ramchung ramleng mi sinah thawngṭha bia chimnak program kan neihmi chungah kei zong CF rianṭuan liomi OC Vice Chairman a ṭuan liomi ka si nain ka dam lo ruangah sizung hna ka um i inn ah kai cong i nin hi ka hawile zong nih sia an kher i a donghnak zong si khawh caah rak chim ve ko tiah an ka ti i nihin ka rak kai i hi bantuk tein thazaang peknak le thawngṭha bia chim khawhnak ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei. Ramchung ramleng ummi a thei ngaitu vialte nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih val daihnak a thar in nan sinah phan ko seh. Sile tuzing i thazaang hmunkhat te ah la ṭi hna usih tiah ka duhmi Pathian biathiang hmun thum ah ka vun rel lai. Pakhatnak ah Naham profet hmurka hmangin a ngan pasarih a hme pakhat oh sorry a ngan pakhat a hme pasarih harnak caan ah Bawipa a bochanmi hna caah cun Bawipa cu a fekmi himnak a si. Bawipa nih ka chanh seh ti a duhmi paoh cu harnak tilian ṭihnung chungin him tein a chuahpi hna. Cun a pahnihnak ah Isaiah 37 cang 14 in kan rel lai. Siangpahrang Hezekiah nih ca cu lamkaltu hna sin khan a lak i a rel. Cun Bawipa Pathian ah khan a biakinn ah khan a kal i Bawipa hmaiah a phah i thla a cam. Ralkaptu Bawipa, Pathian bawiṭhutdan cungah a ṭhumi nangmah lawnglawng hi Pathian na si i vawleicung pennak vialte a uk dihtu na si. Nangmah nih van le vawlei kha na ser hna. Atu cu Bawipa, kan thlacamnak hi kan theihpiak law kannih cu run kan zoh tuah. A hme 36. Bawipa, vancungmi pakhat kha Assyria mi ralkap riahhmun ah khan a va kal i 1850 a va thah hna. A thaizing khua a hung dei tikah cun an thi pengpung ko. Cun Samuel pahnihnak Samuel pahnihnak a ngan 30 a me panga in si ko seh. David nupi pahnih Jezebel le Ahim nupi Kamel nih mi Nabal nupi ro Abigail zong kha an rak tlaih hna. Cun David cu a lungre a thei ngaingai, zeitintiah mi vialte kha an fapa hna le an falu hna kongah khan an ngaih a chia ngaingai caah mi nih khan amah kha lung in cheh awkah an i ceih lengmang. Sihmanhsehlaw David cu Bawipa a Pathian ah khan ai hrim ṭhan. Biathiang kan relmi thluachuah petu kan Pathian min thianghlim thang ta seh. Atu lio kan caan le kan boruak chungah hin kan harnak vialte, kan vansannak vialte, kan thinphannak vialte a kan teipiaktu, a kan chanchuahtu kan Pathian sinah thazaang la ti hna usih law kan dihlak in hrim ṭhan hna usih ti kha Jesuh Khrih min in tuzing le tuchun ah chim le sawm kan duhmi hna a si. Pathian bia kan rel bantukin Judah siangpahrang hi a tampi Pathian a thei lomi a nihsawhmi an um i mi tampi Pathian a zum i Pathian ai bochan taktakmi an um i cu mi hna chungah cun Hezekiah le David nun tampi chim ding lakah kan relmi pahnih te hi atu lio ah kan thazaang ah hin langhter le chim ka rak duhmi a si. Nan theih bantukin vawleicung ram hrumrum le ram fimfim le ram ṭhawngṭhawng hmanh runvennak ding caah siangpahrang fimfim hmanh scientist tampi hmanh an thin a phang i an thla a lau i a zu liopui rai kong ah vawleipi hi ai hnin. Le cu bantuk tein hi kan tana kan hannak vialte chungah hin ahohmanh a kan chanchuah khotu an um lo caah kan Pathian lawnglawng kan rak fuh cio hi a hau hrimhrim ko. Baibal kan rel bantukin Pathian ai bochan tukmi Hezekiah siangpahrang cu vikhat cu Assyria siangpahrang Sennacherib nih a kut chung ahohmanh a doh cangmi hna a luat khotu an um lo. Cu tikah Hezekiah siangpahrang zong kha doh dingin an i tim hna i cu tikah ca an pek i ca an pekmi zong kan zoh tik a vui hnihnak tiang an pek i ka chim duh bik cu hi tluk in ṭihnung Sennacherib siangpahrang kut chungin luat khawhnak ding caah Assyria miphun chungin luat khawhnak ding caah lam pakhat hmanh um lo ti kha Pathian aa bochan tukmi Hezekiah nih a theih caah Pathian profet a va uh lawng si loin a chim lawng si loin ca zualpi kha a lak riangmang le ka duh tukmi cu cazualpi kha Pathian mi a chim lawng si loin a lak le Pathian biakinn chungah a va kalpi i cu tikah biakinn chung ah cun a phah i khupbil in Pathian sinah thla a cam ti kha kan hmuh. Nina kan Laimi siangpahrang rianṭuantu vialte, uknak le riantu rianṭuantu vialte, Lairam caah lungre theimi vialte, ni caan hin kan hnatnak vialte hi Hezekiah siangpahrang pi nih nautatnak zeihmanh nei lo tein hi thihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah tiah cazualpi biakinn cungah a phai khupil in Pathian sinah thla cam. An dihlak kan ram kan miphun kan luat khawh nakhnga ding kan him khawh nakhnga ding rian phunkip in tuan ṭha taktak a ṭha tuk. Zeitindah kan i zohkhenh khawh lai tiah a kapkip in nan cawlcang a ṭha tuk. Asinain hi vialte lak a biapi bikmi cu Pathian sinah Pathian auh, Pathian sinah report pek, Pathian sinah khupbil in thlacam. Kan Lai miphun ah ka uar tukmi Dr. Sasa a pa AB cu ka hngalh tukmi si le kan khua zong kan auh cangmi si le ram miphun ṭhatnak ding caah Lailen an dam vanlawng rong a ser hlan ah an khuapi tein khuasung a tlangnau Pathian an thangṭhat khupi in leidip lakah thla cam kan ti. Kan Laimi hi kan bawi le vialte hna hi rianṭuantu vialte hna hi pastor vialte tawlreltu hna hi hi sin ti ve hna seh law nan ti lo ti cu ka ti lo nain ti hna seh law nautat nang leh lo tein Pathian hmai ah vutdip lakah thlacam hna seh law ti cu ka lungthli tum ka saduhthah si i dawtmi le nau hna, cu bantukin Pathian nih a thlacamnak cu a theih i Profet Isaiah i a chim cang bantuk lawng hmanh si loin Pathian khuaruahhar kha a sinah a tak nai phuang i Pathian vancungmi kha zan khat te ah Assyria Sennacherib an khenhpi ahcun a va kal i Pathian vancungmi pakhat te nih cun zan zan khat ah ting khat le thong 85 a thah hna i an ril peng pung ko ti kan hngalh. Adam le miphun caah thihnak chung luat khawhnak hnga ding caah lungtak tein Pathian sin a thlacam tikah cun amah cawlcang hau lo tein Pathian nih a vancungmi a thlah i Assyria Sennacherib le a ralkap vialte a tei hna i an miphun vialte thihnak chungin an luat ti kha kan hmuh. Nina kan ram a biapi tuk. Nina kan miphun ca biapi tuk. Cu lawng hmanh si loin 38 a mi pakhat in kan zoh ṭhan tikah amah Pathian bak nih Hezekiah kha Isaiah va kal law ṭha tein na thil ti tim ti seh a nunnak ka lak lai cang a ti. Cu a van ti bak ahcun Pathian bia a thi ding a si kha a thei ko nain Pathian sinah khupbil in mitthli he thla a cam i cu thla a cam tikah cun Pathian nih a theih i cu a nunnak i lak ding in a timhtermi cu ai let ṭhan i cu tikah cun a nunnak zong kum 15 a chap ti kan hmuh. Dawtmi u le nau, nihin ah kan ram pumpi kan thihnak ding kan luatnak ding caah cun kan hna i kan luatnak ding caah cun Pathian i roih lawnglawng le Pathian sin i thlacam hi a biapi tuk hringhran ko ee ti hi hika hmun ah siangpahrang Hezekiah hmangin langhter ta ka rak duh. Cun a pahnihnak ah David siangpahrang zong a tuanbia tam tuk zohchun awk a sinak le a silonak zong tam tuk a um. Chimtu hna nan chim cio kan chim cio theih cio. Hi lakah pakhat te langhter ka duhmi cu Saul siangpahrang sinin a zam tikah a va kal i cu ram ah Ziklag khuapi ah khan umnak an pek i a ralkap hna he cuka ah cun a nupi an fale hna he khua an sa. Sihmanhsehlaw tawn ah kan chim si ahcun ralhran ah a kal kar ah Amalek miphun hna nih cun an van doh ciammam hna i an khuapi cu mei in an khangh dih. Cun an nupi le an fale vialte an lakpiak dih hna. An chawn thil vialte an tlikpiak an tlikpi dih ti kha kan hmuh. David siangpahrang le a ralkap zaruk cu an rak tlung i an tlun i an khuapi an hmuh bak ahcun ṭahnak in an khat. Baibal nih chimmi kan rel lomi a tanglei le bang khan cun an ṭah tuk hmanh hin ṭahnak thazaang an neih lo tiang in an ṭap ti kan hmuh. Cutluk cun David zong cu a ṭap ve. A ralkap zaruk zong an ṭap ve. Cu lengmang lio cun a ralkap zaruk nih cun lung kha an lak i David nangmah ruang a si tiah lung in cheh an timh. David nun hi ka uar tukmi cu cu tluk in lung in cheh an timh lio cun midang bantukin a si ahcun General Zuap mi vialte lung a lak mi vialte chiah dih hna tiah a ralkap kha order pek va chiahter khawh a si. Sihmanhsehlaw cu bia zong cu a ralkap hotu amah ai ah a chiahmi pa lei zong aa hoi lo. A ralkap lei zong aa hoi lo. Lung an put i amah chiah an timh lio lai ding zong aa hoi lo. An ṭahnak lei zong ah khan a zoh lo. Bawipa a Pathian ah khan ai hrim ṭhan i Pathian sinah thla cam i Pathian sinah a nunnak a bung i cu tikah cun a ralkap vialte nih cun amah cu lung in cheh loin an lung an ṭhuh an chiah lawng si loin David nih thla cam i Pathian sinah Bawipa hi Amalek mi hna hi ka dawi hna hnga maw ka phan hna hnga maw ka tei kho hna hnga maw a ti. Cu bak ah cun Pathian nih a von leh colh i dawi hna na kut chung kan pek ṭhan hna lai. Pathian aw theih tikah a ralkap vialte hna kha kha i tim u Amalek mi dawi hna usih a von ti hna i David nangmah ruang ah pei hi tluk kan har cu hi tluk kan tuar cu hi tluk kan ṭah cu ṭahnak thazaang kan neih lo tiang kan ṭah cu ti in thinlung neih loin ralkap vialte hna thinlung zongah rian a ṭuantu cu Pathian thlarau si i Pathian rian a ṭuan i cu tikah cun hohmanh el lo tein Amalek miphun dawi ding ahcun an i thawh hna i an kal ti kha kan hmuh. Asinain lamtim ah an ba ca minung zahnih an tang i zali he cun an va kal i Besor tivrek ral ah khan an phak lai te ah mipa pakhat an hmuh i hei ton ni rawl lo ti lo ni thum thuang a rak um cang mi pa kha hi mi hna hi an umnak hmun an sinak na kan chim ko hnga maw ti kan chimh khawh hna lai kei zong cuka le a rami ka si sihmanhsehlaw kan chimh hna tikah hin kan nun nan ka zuah a si ahcun cun anmah sinah nan ka chiah beh lo ding a si ahcun ṭha tein kan chimh hna lai i kan kalpi hna lai kan phakpi ko hna lai ti i cu tikah cun an i thawh i cu mipa zong nih cun rawl ṭha tein an pek i a zulh hna i cu ahcun Amalek mi cu an va phak hna i an nupi le fale vialte a rak tlaitu hna kalpitu hna ralkap vialte hna cu cuka cun David le a ralkap hna nih an va tei dih hna lawng si loin an va thah dih hna lawng lawng si loin an chaw an thil vialte zong pakhat hmanh tlawttau lo tein an thanchaw zong tlawttau lo tein an nupi le an fale vialte zong tlawttau lo tein an va lak khawh dih hna i cu tikah an va kirpi hna ti kan hmuh. Tlawmpal te hika ṭha tukmi David nun ai dawh tukmi lampi a rak tangmi minung zahnih kha an ralkap zahnih kha a dang nih cun kan pe hna lo hi hna hi har lengmang in ṭhanso kan phorhmi tiah bia an chim nain David thinlung ai dawh tukmi ahcun a cun ti siang hna hlah u zeicah hi vialte kan tei khawhnak le hi vialte kan va lak khawh ṭhannak cu Pathian thawng a si caah kanmah tin bantuk tein ting ve hna seh kanmah co bantuk in co ve hna seh tiah a ti hna i cutite cun hranchaw vialte an nupi le fale vialte a kal huam lomi vialte zong an pek dih hna ti kan theih. Ni na zumtu David nun ai dawh tuk nak Pathian a nunnak dihlak in a mitthli tlak lio ai bochannak in Pathian a leh lawng si loin hi tluk in ralkap zahnih lam i a rak tangmi ka kal huam lo ka kal kho lo timi hna zong a hramh hna amah cu anmah tluk tein covo a pek ve hna ti kan theih i hihi David nun ah tampi lakah ai dawh tuk hringhran. Cu bantuk ni ni caan tiang in Israel mi hna nih hi phung cu an zulh e an phung an chiah tiah Baibal nih a ṭial. Ka dawtmi ramchung ramleng ummi Kalay miphun kan dihlak in nihin ah kanmah kar ka rak tlawng ti si loin kan minung hawi caah zeitindah thla ka cam khawh lai, zeitindah ṭuanvo kan neih khawh ve lai, zeitindah kan tuah khawh ve lai ti ruah caan si. Nihin ah kan pawng kan kam ah harnak um tongmi zong kan ruah caan si. David thinlung kan cawn awk hrimhrim hi kan a dawh tuk. Cu lawng si loin harnak mang vansannak mitthli ṭahnak thazaang a neih lo tiang in a van ṭah lio caan ah Bawipa ah ai hrim ṭhan i Bawipa a hlam i Bawipa na theihpiak tikah a harnak a vansannak vialte Bawipa nih a lak piak dih i Bawipa nih a hnemh ti hi kan theih. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, ni ni caan ah kan vansan lio ah, kan vansan lio ah, kan mangang lio ah, kan lungre theih tuk lio ah hin a nungmi kan Pathian hi fuh ko hna usih law, a nungmi kan Pathian sinah kan hannak hi chimphuang sin lengmang usih law, cun kan piahtana kan harnak vialte in a kan chanchuah khotu cu Bawipa lawnglawng hi a si ko ti hi kan kaa lawng si hlah seh, kan nunnak dihlak in i lak hna usih ti kha chim ka duh i Zephaniah nih hitin a ṭial: Ngan nih a hme pathum ah ram chungah toidor tein phung kha a zulh i khua a sami vialte hna Bawipa cu kawl tuah u, dinnak cu kawl tuah u, toidornak lungthin cu kawl u. Bawipa thinhun ni ahcun dornak nan hmuh kho lai dah kaw, tiah a ti. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Dawtmi cucaah cun nihin ni caan ah hin nunau zeidah kan tuah awk a herh, zeitindah kan thinlung kan put awk a herh ti kha tuan Zephaniah zong nih a ṭialmi kan hun rel lawng si loin ka chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih 12 15 ahcun pathum a chim i van kha ka phih hna i vawlei ah ruah ka surter lo tik a siseh, khaubawk nih rawl kung an ei dih tik zong siseh, rai zong ka tlunter tik a siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an i ṭhum i ka hmai an kawl i an lam ṭhalo kha an pial tak ahcun van in ka vun theih hna lai, an ram ka damter lai ti. Hihi a biapi tuk ne kan ram ramdang mi kan Lai miphun kan dihlak, ram chung ummi kan dihlak, hihi a biapi tuk nin a rai ṭhalo kan vawleicung pipi a hninmi a um lio caan ah thil phun thum Bawipa nih kan hal hi. Thil phun thum a kan hal. Cu lawng ah cun an ram ka damter lai a ti. A pakhatnak ah an lung an ṭhum ahcun nina keimah tinak phorhlawt ruamkainak ṭhumh kan herh. Nina kan ram ah kan Laimi kan thinlung hi ka chim ṭheu. Keimah tinak kan nei i mi hi kutdong kan sawh hna i kanmah hi panga pazet dah an kan sawh ti kan thei lo i ka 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 ti lawng te kan nei i Lucifer holh kan Lairam a tam tuk. Keimah tinak a tam tuk. Hi lungthum a hau ko hi kan dam a dam nak hnga ding caah lungthum a hau ko hi. Phorhlawt ruamkai nun kan nei tuk. A tangah kan chim than lai. Cun a pahnihnak ah ka hmai an kawl a si ahcun ti. Pathian hmai kawl a hau. Efesa ngan panga pahra ah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti. Thessalon kuat khatnak ngan pahnih pei zong a chim. Number 14 pariat zongah Bawipa lunglawmhter hi a biapi. Israel mi hna kan zohchun i kan hmanthlak Korin kuat khatnak ngan pahra a chim bantukin Joshua le Kaleb nih an miphun an timi hna ka duh tukmi cu Bawipa tu doh sawh hlah usih. Bawipa kan doh lo i Bawipa kan lawmhter si a si ahcun Kanaan ti le rawl kan ta si ko lai ti. Hallelujah. Ṭha tuk. Ni le Bawipa hmai kawl a hau. Bawipa a lunglawmhtertu thil zet a si ti hi a hau. Kha siangpahrang Israel siangpahrang pakhat te ka hun chim ta la. Chanrelnak pahnihnak 26 pakhat panga kan zoh tikah zeidah kan hmu kan ti si ahcun Uzziah siangpahrang kan hmuh. Uzziah siangpahrang. Hi Uzziah hi a pa hi Manasseh si i Pathian a bochanmi si. A pa cawnpiaknak a ngai ngakchia te sinain kum 16 bak ah Israel siangpahrang ṭuan. A ngakchia taktak kum 16 cu. Le sinah Bible a kan zoh tikah Bawipa hmai a kawl i Bawipa ai seh chih i a tuahmi paoh a khawng a tong a ti. David i a pennak sui chan kum 40 si nain Uzziah nih cun kum 50 le kum hnih bak a uk. Nina kan Lairam nina kan uanci pawl a sia nina kan bawi le pawl ni ni caan hin aw Pathian lung a tong i Pathian hmai kawlmi riantuantu si hna seh law cu lawng si ko seh. Kan Lairam khuapi khuate khuabawi kan ṭuan le cangka phorhlaw ṭuamkainak kan nei. Ṭhutdenh sang kan ṭhut le cangka phorhlaw dang kan nei. Pathian thian lo thei loin Satan lunglawmhter kan i tim hi han ruat ṭhan hna usih. Asinain Uzziah a palh venak cu phorhlawtnak a van ri i a neih bak ah a cal ah thinghmui zawtnak a lang i thinghmui zawtnak a thi ti kan theih. A thihnak lei kha cawn ka duh bia si lo. Pathian ai cheh chiah Pathian hmai kawl i an ram a dam i an ram thluachuah i a tuahmi poah khawng a tonnak kha hika langhter ka duh. An lam ṭhalo an tak hlawt a hau. Thil pathum kan halmi ah nirah hin kan Laimi kan ram ṭhalo ziknawh ei hmuar kha um rih seh. Nina kei i chim fak ngai i ka duhmi cu nina kan Lairam kan lam ṭhalo kan zulhmi hi Khrihfa kan can dah kan nu le kan pa nih khothaban an dawh i zu le sa an kaltak. Nina kan Lairam a rawknak bik ramchung ramleng ummi kan Lairam hi zu in minung zat an thi cang. Zu ruang ah zeitluk in harnak kan ton cang. Ramdang ummi kan fa kan nau le hna kan fanu kan fapa zong zu ruangah zeitluk ah harnak an ton. Dr. Seikeu nih a phungchim voi khat ka ngeih i anmah ram i hi tluk i kan lungre theimi hna hi 60 80 thawng an si ti kan fale hna um rih seh. Kan Lairam zoh, Hakha zoh u. Hi ne zu ding lawng ti kha kan Hakha khualipi lam kan i sawh i Ingcialan kan kal ahcun zeidah kan hmuh tam bik? Rambua kan kal ahcun kan hmuh tam bik zu palang kuai. Hihi kan Lairam ah kan rawknak, kan Lai miphun ah kan rawknak phun khat a si ti hi ka hmuh i nina biatak tein kan ruah caan cu Jeremiah 31 cang le cang he kan hmuhmi cu le kan hmuh kan ti si ahcun 39 an zudinnak cun hngilh lo in ka tuah hna lai, ka hrawh hna lai, ka thih hna lai ti. Isaiah ngan panga a hme 12 a 11 12 ah an lo cang, an lo cang, an zudinnak in an lo cang lo a si hi aw. Bible bak nih dah si aw. Zu kong hi tam tuk chim ding hi kan ei i kan Bible ah hi number Genesis 9:20, number 6:3, Biaceihtu 33:4 14, Jeremiah tunai kan relmi khan um ko seh, Isaiah ngan ko nga tunai kan relmi um ko seh, Habakkuk ngan 2:15, Daniel ngan 5 1 1 18, Hosea ngan 4 a hme 11 7, Efesa ngan 5 a hme 8, Peter kuat khan ngan 4:3 kha Zu kong a tam tuk chim ding um nain ka chim men la lo. Kha ruat u, ni na kan Lairam hi a tampi kan ruah an lam ṭhalo an hlawt ahcun ti. Dawtmi u le nau, Thaten ruat u, siangpahrang pi Bawipa na ṭhummi kho dah si Nebuchadnezzar siangpahrang a fapa Belshazzar zu din ruangah vampang kut aa ṭial, aa ṭial i a pennak tu a rawk bak kha. Ni le kan ram hi ni na zu le sa nih tam tuk a kan thah i zu nih tam tuk a kan hrawh hi dawtmi na ruat maw? Atu lio te hi hrim na si. Hi cu kan ton lio caan hin kan ram a rawktu thil zei a si ti kawl si. Ni ni caan ah hin zu le sa nih zeitluk in dah a kan hrawh ti hi dawtmi kan ruah awk a si ko ee. Kan Lairam hi kei cu ka ti ziah nih biaknak pastor a ṭuanmi upa pawl zong hi ka lung um kho lai zei cu ka chimh hna. Nan Khrihfabu cio ziah tialuk le skial lawng nan rinh hna he nan sui pah hna. Na Khrihfabu cawnpiak hna u ca. Khuapi khuate kan ram ah hin aw zu din ṭhatlonak cu tei khawhnak thlacam nak kan tuah la ti program hna hi kan lai hruaitu hna kan cawn kan suaipiak hna si ka saduhthah taktak. An lam ṭhalo an hlawt ahcun ti kha tawinak in Jeremiah 35 a me pariat cang hlei riat ah kan hmuh. Ka uar tuk na re ka miphun an pu Jonadab nih Israel phun tampi lakah ro vih hna. Ka fale ahohmanh zu ding hlah u, zu nan din sin hoi nan lo la lo tiah a ti hna i cutin ro vih hna. Vuikhat cu profet Jeremiah kha Pathian nih Rekab miphun kha an van hungcho, an van ṭhangcho, an pu nawlbia an ngeih, zu din lo tein an um. Jeremiah kha Pathian na lo i innkhan pakhat a chia hna law Rekab miphun zu din ter hna ti innkhan pakhat a khumh hna le zu kha pek hna i zu ding u tiah a ti hna i zu kha pek hna e ti. Le sinain an lehmi hi hi kha ka van rel lai. Kan pu le ka kan pu le ka fapa Jonah nawl cu kannih i kan chan chung vialte zu kan ding lo, kan nupi le zong nih an ding lo, kan fapa le zong nih an ding lo, kan fanu le zong nih an ding lo. A tanglei 14 Jonadab nih a tefa hna zu din lo awk in nawl a pek hna i annih nih an pu nawlbia cu an ngeih caan hin nin tiang te ahohmanh zu ding nan um lo. A donghnak 18 cun Rekab mi cu Jeremiah nih a thawh hna i, Hihi ralkapbu Bawipa, Israel Pathian bia si. Nannih nih nan pu Jonadab nawl kha nan ngaih i an hun chimhnak kha nan zulh i an fialmi vialte hna kha nan tuah caah hi bangin ralkapbu Bawipa Israel Pathian nih a ti. Rekab fapa Jonadab nih zeitik hmanh ah ka hmaika i a dir ding tefa a bau bal lai lo ti. Hallelujah! Kan Pathian min thiang thangṭhat siseh. Kan Laimi hi hi bantuk si selaw ti cu ka duh tuk ee. Dawtmi ka duh tuk. Kan Laimi phun hi Rekab miphun bantukin an dihlak in an pia an pu Jonadab nawl an ngeih i fimchimnak nawl an ngeih caah zu an ding lo ni ni tiang te Jerusalem khuapi a rawk khawh hnu atu Tel Aviv khuapi khi Rekab miphun an umnak khuapi an ram si ti si. Dawtmi kan Hakha khualipi ṭhangso seh ti kan duh. Kan ram ṭhangso seh ti kan duh. Kan miphun lianngan si ti kan duh. Kan tuah kan lam ṭhalo. Kan zudin kan sa ei. Kan pi kan pu hna nih khothaban an kan dawhpiak dih cang. Zudin lo dingin rawl nawlbia an kan ro an kan vui. Asinain nihin ah zeidah kan tuah ti kha hika langhter ka van duhmi si. Dawtmi u le nau hna, cucaah cun cu lawng hmanh si loin nihin ah kan tuah ding ah tuzing ah a vui khat ka chim si i ka von nolh rih lai. Kha cahlun ah kan chimmi mah vial cu siseh law kan lam Lai miphun kan thinlung put he pehtlai in lamkaltu a ngan 12 21 Herod siangpahrang a thihnak kong kan han zoh ta lai. Herod siangpahrang a thihnak kong kan han zoh ta lai. Dawtmi u le nau hna, kha Herod siangpahrang Siangpahrang thuam in ai tuam phun thum a chim. Pakhatnak ah siangpahrang thuam in ai tuam. Ni le kan Laimi zo kan nu kan pa kan hmet lio kan thuam te hna kha zo u. Nihin ah hin kan nih zeitin kan um cang. Siangpahrang thuam in ai tuam. Keimah santlai lo pan tan den tai kai cang. Sut kai tuk cang. Dawtmi hlan lio cu nemmam sakip phaw cung it i sazapha sung a itmi Lai miphun kan si. Ni na kan thuam hi ni na zoh siangpahrang thuam kan na thuam kan i phorhlaw lai maw? Ai phorhlaw tlak ding kan si maw? Zoh rih u. Cun a he pehtlai in Zephaniah Zephaniah a ngan pakhat pariat ah ramdang miphun thuam a cawngmi hna cu Bawipa nih dan a tat hna lai ti. Zo kan ram ah ni na hin ka chim theu. Vang biahruk cu e a chan na kal le ka sui thlu lo. Asinain ramdang thum kan cawng le a thlam lang in a pungsan hngal in i hruk te hna hi kha Pathian nih a duh lo ti van fiang ta u. Ramdang thuam cawng hi Pathian nih dan ka tat hna lai ti hi tampi chim ding um. Cu lawng salo lehthahnak ah kan van ti le nu hna nih an hnu lei in an puan tlaih piak. Kan Lai miphun kan thuam ni na Mirang hen an uar tuk mi thuam kan nei ko na i kha ai dawh lo tuk tiang kan i thuam hna hi. Herod siangpahrang cu a bawi thut dan a thut a siangpahrang thuam lai thuam ti ai phorhlawtnak a langhnak pakhat. Ni le kan thuam kan hrukmi hna nih hin kan dawm a kai maw? Kan i phorhlaw maw? Pathian a thin kan hunter sual hnga maw? Kan ruah caan a cu. Cun a pahnihnak ah a bawi ṭhutdan a ṭhu. Nihin ah kan Laimi hna hlanlio tongkhong te ṭhumi inn kan len tikah seti ṭhutdan atu cu seti ṭhutdan lawng hmanh si lo sofa ṭhutdan sofa ṭhutdan lawng hmanh si lo cabuai ah thlalang kan Laimi hna nih mah ti kan nu kan pa thi ciam ne kan tuah te la ti an va ruat kho maw? Asinain an thlacamnak thawngin ni le kan ṭhutdan le kan inn ṭha kan lo ṭha hna hi dawtmi hna Pathian thin kan hunternak si sual hnga maw? Siangpahrang ṭhutdan a ṭhu. Ni le siangpahrang ṭhutdan kan ṭhu cang lo maw? Hi kan ṭhutmi nih hin Pathian a ngei kan chiatter hnga ti kan ruah caan ah cu kha cu lawng hmanh si loin a pathumnak ah a biachim ti bia van chim i aya catuk aw cu Pathian aw si ko a zapi an thangṭhat ciammam le cu bak ah cun a van phorhlawtnak kha a van sang i tholung kha van in a van tla i tholung nih a nun bu bak in ei i a thi. Bible thiam hna nih ninga chung ei timi hna an um. Ninga chung a va ei zongah nikhat i a va ei zongah nun bu tholung ei i thi cu zeitluk in dah a fah. Dawtmi nihin ah khan hihi ṭha tein kan Laimi hna nih Herod siangpahrang thihnak kong he kan thuam hna, kan ṭhutdan hna, kan cabuai hna, kan inn ṭha kan lo ṭha hna, Pathian kan ngaihchiatter sual hnga maw ti hi dawtmi hna thar kan ruat si ti ka duh i Bawipa nih ralrin a kan pekmi bia kan hun rel ta lai. Deuteronomy a ngan pariat Ni na kan pekmi hna ka phungbia le ka phunglam hna le a nawlbia hna i nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. Nan ei i nan khim tikah le inn ṭhaṭha nan sak hna i a chungah nan um i nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun hna an karh i nan ngeihmi vialte hna an karh tikah Nan lung a puami Izipt ram chung i sal i nan can ah innchungkhar an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. Bawipa na biathiang thluachuah pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Dawtmi kan miphun, ram ṭha ummi hna, ram thung ummi hna, ram dang ummi hna, kan Lai miphun, kan inn pipi hna i dang aya nihin ni ca cun form hna kan tlaih cio ni ni caan cun Kapkhat tein motor kan ti, cycle kan ti, nihin ah a phunphun. Kha Bible lo kan ti hi kan i forh sual sual nak hnga lo. I ralring tu Pathian nih kan chim hi Pathian kan ngeih kan chiater sual hnga maw? Hi lio caan ah hin ti kha kan dihlak in a thar tein ruat hna usih ti kha Jesuh Khrih min in sawm loin chim loin kan um kho hna lo ee. A thar tein ruat ṭhan hna usih, kan nun i ṭhin hna usih. Ni ni caan hi harnak vialte in kan luat khawh nak hnga Pathian a theimi hna profet siangpahrang hna an umtu ning kha ṭha tein ruat ṭhan hna usih. Ni na kan Lai miphun ni na hin kan ṭhutdir ning hlan lio kan sining kan philh hlah usih. Ni na rili ral le rami hna kan siangbawi Carson le Laura te hna thawngin nihin ni thawngṭha bia nih kan phak i nihin ni siangpahrang nih kan ṭhu cang. Nihin ah kan siangpahrang thuam hi nihin ah kan ṭhutdan hna hi nihin ah kan cabuai hna hi nihin ah kan kan lo vialte hna hi Bawipa nih a kan pekmi si. Kan Hakha khualipi zong Kundam khualipi tin a caan ṭial e ka lung a fak ngai. Kan Hakha khualipi hi zu nih a fenh dih ko cang e ti hlan sak e ka lung a fak ngai. U le nau hna, ni ni caan hin hi harnak kan ton lio ah hin Pathian he kan i tonnak si seh law, Pathian kan hmuhnak si seh law, kan himnak lung Jesuh thlitu hran a kan dor, rawpi sur a kan dornak, chun a nai dem zan a dornak a sinak hi a dihlak in kan nun a lang seh law, Pathian lawng hi lungtin tak tein ka lawng si lo na bochan hna usih. Pathian nih kan nunnak dihlak pe hna usih. Hlaphuah a thiammi 45 Carles Walsh nih a phuah ning cang hi ka uar tuk. Ni le ka hlamei la si. Kan himnak lungzi cu atu lio caan ah Psalm 91 kapkhat lei in a tam tuk chin ding um. Kha mah lakah Carles Walsh cu vikhat cu thawngṭha chim ruangah a misual pa nih nam dawi tli thuahmah ve. Inn chung a lut. Inn neitu nih rian dang ten aw Thah ding nak dawi mi tian van theih tikah an buk chung an facang buk chung an rawn. An facang buk chung ah khan a van thu a van khum lam ba cu khoi mi pa cu thawngtha bia chimtu pa cu khoi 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 ti a kan hngal lo an ti a hmu ve lo a luatter thihnak chungin cu lio cun vate a rak zuang a buk tlang ten ai thu a fu a zoh ko cun a thinlung a chuak. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia a hran ah kan dor. Ka sak fate, kha la sual a phiuhmi, dawtmi nih na kan ram ṭihnung lio har laklak ah a kan veng khotu ho dah um Jesuh lawng si. Hi kan himnak ding ah zeidah tuah ding kan fial, zeidah zulh ding kan fial ti kha kan dihlak in ruat ṭhan hna usih law Bawipa thazaang thar hna la usih law Bawipa hrim ṭhan hna usih law Bawipa kan nunnak a dihlak in pung hna usih. Nina kan hna kum 70 cung kan si cang. Kan fa kan nau le hna ramchung ramleng mi ni le thawngṭha chimtu vialte lakah a pu ka pu te chum keimah na upa deuh a changtu ka si la ti ka ruah. Ro kan vui hna. Ni na kan hme tein Pathian rian ka ṭuan. Kum sawm ah le kum hnih atu tiang CF ah vice chairman chairman ka ṭuan che. Kum sawm ah reng lo ka ṭuan. Kan Laimi ka zoh lengmang, khua ka ruah lengmang. Ni na ka dam lo mun ka hong. A chim te ka chim la ka ti. Kan sining mah vialte kan chimmi dawtmi kan dihlak in kan nunpi nakhnga Bawipa nih ramchung a ramleng mi kan Lai miphun amah lung kan lawmhter i kan lei a hmaihuih i a thluachuah thar kan himnak kan hmuh khawh nakhnga dingah Bawipa na thar thluachuahnak kan pek piak seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa, kan harnak caan ah nangmah lo bochanmi kan nei lo. Kan mitthli tlak caan ah nangmah lo hngatchannak kan nei lo. Bawipa, kan Pathian, kan vansan caan ah nangmah lo fuh awk kan nei lo. Kan vawleicung pumpi le kan Lairam zongah tluk in zawtchia nih an kan den cuahmah lio zeitin kan um la kan ti lio ah kanmah nangmah lo cu kan himnak si lo ti thei in Bawipa CF rianṭuannak hmangin na fale hna nih thawngṭha kan chim cio hna i kei na salpa zong nih caan na ka chimter i Bawipa caan zong ṭha tein na kan hmanter caah kai lawm tuk. Anung kan Pathian kan chim kan renmi vialte lo kan tinh lomi le kan chim sualnak le kan palhnak vialte kan ngaithiam law Bawipa kan Pathian cu ti cun kan lung kan i ṭhum i na hmai kan kawl i kan lam ṭhalo vialte. vialte kan hlawt hna i cuticun hi rai ṭhalo le Satan sual rianṭuannak vialte in him tein ramchung ramleng ummi vialte hna kan dihlak kan luat khawhnak hnga dingah kan chim kan relmi dihlak vialte a ṭhami um si ahcun nang nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min na sin i lunglawm tein thla ka rak cam kan Pathian. Amen. Ka lawm. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si i peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzaan ah mipi sin zongah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i aumi ka si.